Nombre y sonido de las letras del alfabeto. Nombre A, sonido A. Nombre B, sonido B. Nombre C, sonido K. Nombre Ch, sonido Ch. Nombre D, sonido V. Nombre E, sonido E. Nombre F, sonido F. Nombre G, sonido G. Nombre H, sonido. Nombre I, sonido I. Nombre J, sonido J. Nombre K, sonido K. Nombre L, sonido L. Nombre L, sonido L. Nombre M, sonido M. Nombre N, sonido N. Nombre Ñ, sonido Ñ. Nombre O, sonido O. Nombre P, sonido P. Nombre Q, sonido K. Nombre R, sonido R. Nombre R, sonido R. Nombre S, sonido S. Nombre T, sonido T. Nombre U, sonido U. Nombre V, sonido V. Nombre W, sonido U. Nombre X, sonido X. Nombre Y, sonido Y. Nombre Z, sonido